Ja mówię, chłopie, ja rozumiem, bo to jest bardzo atrakcyjna kobieta, ale kurwa na Boga, jesteś taksówkarzem w Warszawie, stary. Jakby jedyna szansa, że na nią wpadniesz, to jak ją potrącisz na pasach. A nie wiem, czy będzie chciała się wtedy z tobą bzykać, chyba że szybko wyjdziesz, wrzucisz ją do bagażnika i weźmiesz na popiełuszkę, kurwa, ale nie wiem, czy to nie podchodzi pod jakiś paragraf. Moim zdaniem, jedyna odpowiedź słuszna na takie pytanie, a gdybyś mógł to zrobić, to z kim? To jest z pierwszą lepszą, kurwa, żeby po prostu nie blokować tego miejsca, no bo kurwa... Nigdy nie wiadomo. Nigdy nie wiadomo, co się może wydarzyć.